Halo teman-teman. Wah, ya teman-teman, mobil kita sudah berbaris ya teman-teman. Oke, waktunya kita kumpulin dan cari mainan ya teman-teman. Wah, oke, mobil berangkat. Let's go. Wah, iya teman-teman. Wah, ada banyak sekali mainan teman-teman. Wah, oke, waktunya kita muat mobilnya. Wah, let's go. Kita deketin dulu ya mobilnya. Wah, kita deketin dulu ya teman-teman, biar enak kakak muatnya. Wah, lihat teman-teman. Oke, kita muat teman-teman. Wah, lihat ada mobil apa teman-teman? Wah, ini adalah truk kontainer teman-teman. Wah, panjang sekali ya. Oke, kita masukin. Wah, lihat teman, ada mobil molen. Wah, warnanya bagus ya teman-teman, warna kuning dan merah. Oke, kita masukin dulu. Wah, lihat ada mobil keren teman-teman. Wah, mantul sekali. Wah, lihat teman-teman, ada si Gani, teman Tayo. Wah, teman, ada si Lani teman-teman. Wah, ada si Rogi teman-teman. Widih, teman-teman, lihat ada si Tayo. Wah, keren ya. Oke, kita masukin. Wah, lihat. Wah, ada mobil beko. Wah, teman-teman, maksud kakak ekskavator beko. Wow, keren ya. Oke, kita masukin. Wah, lihat bulldozer teman-teman. Wah, oke, kita masukin lagi. Wow, lihat teman-teman, mobil yang di depan sudah penuh. Waktunya kita isi mobil yang di belakangnya teman-teman. Wah, yang warna putih. Oke, lihat ada mainan apa aja teman-teman. Wah, truk kontainer lagi teman-teman. Mantul. Lihat, wow, ada truk kontainer lagi teman-teman. Wow, panjang sekali. Ini truk kontainer khusus buat membawa kendaraan bermotor teman-teman. Oke, kita masukin. Kita tata dulu ya teman-teman. Wah, lihat ada ekskavator beko lagi teman-teman. Wah, mantul. Kita masukin. Wah, teman-teman, lihat ada mobil truk teman-teman. Wah, oke. Wah, lihat ada mobil beko teman-teman. Oke, kita tata dulu ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada mobil stum. Teman-teman, maksud kakak alat berstum. Wah, oke, kita masukin ya teman-teman. Dulu teman-teman, ditata dulu. Wah, lihat teman-teman, yang terakhir mobil truk. Wow, super truk teman-teman, mantul. Wah, ditata dulu ya teman-teman. Wah, oke teman-teman, udah penuh dengan mobil ya teman-teman. Oke, waktunya kita isi mobil yang di belakang teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Oke, Pak Sopir, kita let's go cari mainan. Let's go Pak Sopir.
Wah, lihat teman-teman. Wah, lihat. Ada banyak sekali mainan, teman-teman. Wah, mainan hewan dan mobil-mobilan ya, teman-teman. Oh, oke, kita penuhi mobil yang di belakangnya, teman-teman. Wah, karena mobil yang di depan sudah penuh dengan muatan, teman-teman. Oke, let's go. Kita kumpulin, teman-teman. Wah, kita pepetin dulu ya, teman-teman. Oke, kita mulai dari sini dulu, teman-teman. Kita mulai dari mobil yang merah jambu, teman-teman. Oke, lihat. Wah, ada apa ini, teman-teman? Wow, ini adalah beruang, teman-teman. Oke. Wah, lihat. Hewan apa ya? Wah, ini adalah hewan rusa, teman-teman. Oke. Wah, lihat, teman-teman. Ada helikopter, teman-teman. Wah, helikopter warna biru muda, teman-teman. Lihat, wah, bagus sekali ya. Oke, kita masukin, teman-teman. Wah, lihat. Ada kuda, teman-teman. Wow, kuda warnanya coklat, teman-teman. Wah, oke, kita masukin kudanya. Wah, teman-teman, lihat. Ada badak, teman-teman. Wah. Oke, kita masukin badaknya, teman-teman. Wah, lihat, teman-teman. Ada wakil Raja Rimba, teman-teman. Wow, sang macan. Wow, ini masih wakilnya, teman-teman. Kalau rajanya adalah sang singa. Oke, kita masukin. Wah, apa nih leher panjang, teman-teman? Wow, ini jerapah, teman-teman. Wow, lehernya panjang sekali ya. Kita masukin dulu, teman-teman. Wah, lihat. Wah, ada sapi, teman-teman. Wah, mantap sekali sapinya. Oke, kita masukin ya. Wah, lihat. Wah, ada mobil truk, teman-teman. Oke, kita masukin lagi. Widih, lihat, teman. Wow, ada kelinci, teman-teman. Wah, di sini, teman-teman, siapa yang suka kelinci ya? Oke, kita masukin ya, teman-teman. Lihat. Oke, tinggal mobil 2 ini kita masukin untuk mobil yang terakhir ya, teman-teman. Oke. Wah, kita ambil dulu yang ini, teman-teman. Wow, lihat. Ini adalah mobil keren, teman-teman. Wah, mantul sekali. Oke. Wah, kita tata dulu ya, teman-teman. Biar mobilnya nggak jatuh nanti. Wah, lihat. Wah, ada mobil molen, teman-teman. Wow, mantul. Oke. Mantap, teman-teman. Mobilnya sudah penuh dengan muatan, teman-teman. Wah, lihat. Penuh mainan, teman-teman. Oke. Videonya cukup sampai di sini ya, teman-teman. Oke, Pak Sopir, kita berangkat. Let's go.